Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddehongli lluniau wrth raddfa, a mi wnawn ni wneud hynny drwy ystyried yr enghraifft yma sy'n gofyn iddyn ni ddefnyddio y lluniau wrth raddfa yma i amcamgyfrif uchder y goeden dyn ni weld y fan hyn. Nawr, yn ogystal â'r goeden dyn ni weld, dyn ni hefyd yn gweld dynes y fan hyn. A'r syniad yn y cwestiwn yma ydy ein bod ni'n defnyddio ein gwybodaeth gyffredinol amdan taldra pobl i gyfrifo amcamgyfrif ar gyfer uchder neu taldra y goeden yma. Nawr, y peth gyntaf dwi am wneud ydy dwi am estyn premesur allan, a dwi am fesur fan hyn beth ydy uchder y ddynes yn gyntaf ar y lluniau wrth raddfa yma, a dyn ni'n gweld fod y ddynes o gwmpas 3 cm. A hefyd dwi am fesur uchder y goeden, lle mae'r goeden yn cyrraedd tua fan hyn, ac ar y premesur mae hynna o gwmpas 12 cm. Felly mae'r goeden yn 12 cm, mae'r ddynas yn 3 cm. Ac o gymharu y mesuriadau yma nawr, dyn ni'n gallu gweld fod y goeden 4 gwaith yn dalach na'r ddynas. Oherwydd, mae 3 lluosi 4 yn 12, neu os hoffwch chi, mae 12 rhannu fy 3 yn 4. Felly, be dwi angen gwneud yn awr ydy, meddwl am amcamgyfrif priodol ar gyfer uchder y ddynes yma, a'i luosi fo hefo o rhif 4 mwyn cael amcamgyfrif ar gyfer uchder y goeden. Nawr, dydy'r cwestiwn yma ddim yn gofyn i ni ddefnyddio rhyw uned penodol. Felly mae'r dewis rhydd iddyn ni nawr, roed yr atab mewn troedfeddi, oherwydd fel arfer mae taldra person yn cael ei fesur mewn troedfeddi, neu weithiau efallai fydd y cwestiwn yn gofyn iddyn ni roed atab mewn metrau. Nawr, yn gyntaf yn gweithio mewn troedfeddi, be osa taldra priodol ar gyfer y ddynes yma? Wel, efallai sy'n ni'n gallu meddwl am taldra y ddynes fel 6 troedfedd. Ac felly, y goeden, nathon ni benderfynu gynt fod y goeden 4 gwaith yn dalach na'r ddynas, y swm felly i wneud yn hyn ydy 6 lluosi fo 4 i roi amcamgyfrif o 24 troedfedd ar gyfer y goeden. Gyda llaw, sa ddim byd o le yn fan hyn, galw taldra y ddynes yn 5 troedfedd, a wedyn gwneud 5 lluosi 4 i gael 20 troedfedd fel amcamgyfrif o uchder y goeden. Ar y llaw arall, os dyn ni'n gweithio mewn metrau, be fysa taldra priodol ar gyfer y ddynes? Wel, amcamgyfrif ar gyfer taldra person fyddai rhywbeth fel 2 metr. Efallai mae hwn bach yn dal ar gyfer y rhan fwyaf o bobl, ond mae 2 fetr yn un da i'w ddewis oherwydd mae'n rhif hawdd i gyfrifo hefo, yn sicr yn haws na'r rhif fel 1.7 neu 1.6 metr. Ac felly, o alw uchder neu taldra y ddynes yn 2 fetr go wir, mae'r goeden am fod 4 gwaith yn dalach, felly fan hyn 2 lluosi 4 mae rai fi wneud i gael amcamgyfrif o 8 metr ar gyfer uchder y goeden. Rhowch chi gynnig arni yn awr, dyma ni luniad wrth raddfa arall. Ceisiwch amcamgyfrif uchder y goeden yn fan hyn, gan ddefnyddio eich wybodaeth amdan taldra cyffredinol person. Triwch eich gorau fan hyn efo'r sgrin sydd gennych chi eich blaen. Ac yna, ar ôl i chi roi cynnig arni hi, gewch chi gymharu'ch ateb chi wedyn hefo'r ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.